RV Tedim tongluan a ngai a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, Lai Siangtho i sim ding ahi. Luka lian 9 a neu 51 pan 56na sungah Topa Jesu in ah nungzuite i tatzia ding a diakdiakin na khempeuh sep dinga i ngimna, i tupnate a tangtung masiah in ah i lungsim puak zia ding tuni hong hilh hi. Luka Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah hih leitungah panin ah a kilak kuan hun a nai ciangin Jerusalem khua Topa Jesu a pai ding hi ci-in ah at hi. Jerusalem khua cih pen bel Topa Jesu a dingin ah ama i gimthuakna sihnate tawh ei leitung mite hong gupkhiat ding mun ahi hi. Ahi hangin a nungzuipite in ah Jerusalem khuapi pai ding a cih tak ciangin ah aana power nei ding, thuneihna nei ding, mite in ah pahtawi ding cihna tawh lungsim Pasian puakzia dan a nei kha lo hi. Tua ahih manin hih Jerusalem khuapi a pai nadingah Topa Jesu in ah kamtaite na sawl masa in ah lampi ah a giah phualsak nadingin ah a paisakna ah Samaria khua no khat na tung uh hi. Samaria khuamite in ah Topa Jesu zantam ding ci a theih tak ciangin ah amah pen Jerusalem khua manawh a pai ahih manin ah na sang lo hi. Tua a san loh ciangin ah misiah nungzuipi John le James te in ah a zak ciangin ah hih Samaria khua omte kiangah heh in Topa Jesu kiangah, Topa aw, vantung panin meikuang kiasuksak in ah hih mite a kat nadingin ah sam le ung nang nong awi hiam ci-in ah thu na dong hi. Topa Jesu in ah kihei in amaute a tai hi ci hi. Hih Samaria khuamite in ah Topa Jesu sang lo a cih tak ciangin ah nialna zong nial hi na kici tuan lo, na letkhan lo hi na kici tuan lo. Ahi hangin ah Topa Jesu a san lohna pen Jerusalem khuapi lamah manawh a pai ahih manin na sang lo hi cih thu i za hi. Tua thu a zak ciangin ah nungzuipi nih ahi John le James te in ah Topa kiangah hih mite tanglai-a Lai Siangtho lui sunga kamsangpa Elijah in ah mite tungah amah a bawlsia Ahaz kumpipa i galkapte tungah vantung panin ah mei a kiatsak mah bangin ah hih sawm dingin lung na nei uh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah tua bang bawl ding hi lo hi ci hi. Tua sangin ah Topa Jesu in ah a dang mun, hih lai munte in hong san kei leh a dang khua pai ni ci-in ah na ci ziau hi. Topa Jesu in ah a manawhna Jerusalem khuapi a tun ma-in ah lamkal ah a piang amah sang lote tungah buaina nei lo zaw in ah ama lungtupna ahi Jerusalem khuapi a tun theih nang a lam khat pan a ngah kei leh a lam khatna na tawn ding ci-in ah nungzuipite tungah na gen hi. Tua ahih manin eite Khristian nuntakna sungah zong na khatpeuh i lunggulhnate i neih ciangin ah lam khat panin i totna a tangtung kei leh lungkia loin a lam khat lam pan eite in ah a zong thei ding Topa Jesu nungzui kiciante i suah ding kisam hi. Hih Jerusalem khuapi i cih tak ciangin ah Lai Siangtho lui sungah tuni i sim mah hi. Zechariah a lian 8 a neu 20 le 23na i et tak ciangin ah Jerusalem khuapi ah mi tampite hong pai ding hi kici hi. Bang hang hiam cih leh hih Jerusalem khua sunga teng Jew mite tawh Pasian omkhawm hi. Pasian in ah amaute ompih hi. Tua ahih manin ah kam a tuamtuam a pau minamte, leitung mun khempeuh a om, khuapi tuamtuam pana omte in ah Jerusalem khua a om Pasian zong ding, Pasian maipha zong ding, Pasian hehpihna zong dingin ah tampi tak hong pai hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah tu hih Lai Siangtho lui sunga Zechariah gen Jerusalem khuapi cih pen Topa Jesu in ah ama i nuntakna tawh, ama i gimthuakna tawh, ama i sihna tawh a tankhia ding Jerusalem khuathakpi a genna hi. Hih Jew-te tawh Pasian omkhawm hi a cihna Lai Siangtho lui sungah i zak mah bangin ah Lai Siangtho lui sungah Jew minamte pen bel Pasian teltuam, Pasian aituam minam ahihna thu i thei khin a. Ahi hangin ah tu hunin Lai Siangtho thak hun sungah Topa Jesu a um tuisawpna sacramentu, Tothum Pasian min tawh tuisawpna a sang khempeuhte pen hih Pasian minamte suak khin ta hi. Jew minamte bek hi lo, minam tuamtuamte Pasian tanu tapa suak thei, hih pen Pasian minam ahihna thu i thei hi, Lai Siangtho Thak sungah. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hih Jerusalem khua a paina pen aana thuneihna power-te a lak ding hi lo zaw in ah, thuneihna power a kilakna a kisam penpen ama i itna, ama i nuntakna tawh mite phattuam nading ama i a neih penpen aana ahi itna tawh gimthuaknate a thuakna hangin ah hih Jerusalem khuapi ah mi tampite hong pai ding, Pasian pen hoih hi, pha hi, a minamte tawh ompih khawm hi cihna thu i phawk nadingin ah tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah hong gen hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sungah i gen Topa Jesu Jerusalem khua paina pen ama dingin ah pen gimthuak nading ahi hangin ah ei thuzui thu um mite a dingin ah Jerusalem khuapi ah i om sungteng, Pasian tanu tapa, Pasian minam i hihna sungteng ah pen Pasian in ah eite tawh hong omkhawm den ding hi. Haksatna i tuat ahi zongin, gimthuakna ahi zongin, lemlohna tuamtuamte i neih ciang ahi zongin ah Pasian in ah ama minamte tawh omkhawm den hi cihna thu a nuntakna piakkhiat zah dongin ah ei ama thuzui, ama um, a um mite tawh hong ompih den hi cihna thu i phawk ding kisam a. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah Jerusalem manawhna ah lamkal ah a piang a lemlohnate pen om hangin ah tua khuate in ah a san kei leh a sanna khua lam khat tawnin a pai mah bang eite in zong ei mai leitung nuntakna sungah upna tawh ahi zongin taksa tawh nasep lohnate zong a lemlohnate om takte tuate hangin eite in ah lungkia loin heh loin a lemtheihna lampi zongin ah i lungtupna khat peuhpeuh ah i tunzawh nangin ah hanciam ding tuni Topa Jesu in ah a nungzuite tung a hilh mah bangin ah ei Khristian thuzuite in zong tua mah bangin a hanciam zo, lampi thakte a zong zote i hih zawh nang i hanciam ding kisam hi. Tua manin tuni hih Lai Siangtho tungtawnin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite tungah a gen mah bangin kiniamkhiatna tawh amah nungzui in ama na semin hih eima Pasian nasepnate hong sang lo om tak ciang zong pen eite in ah heh loin a sangte kiangah a pai in ah Pasian thu a kizomin ah a tangko zo tanu tapate i suah zawh nang tuni Pasian kammalte tungtawnin ah tha la-in Pasian i deihna bangin ah Pasian i tanu tapa kicing taktakin a kician takin ah a nungta zo tanu tapate i suah zawh nang i biakpa Pasian in ah mimal kim tungah thupha hong piaksak ta hen. Amen.